Cä yɛ ner yɛn nɛy ri naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱t bɛ la̱t. Ji̱ wec gɔaa tin kɔn in te kuäär te te diɛn kä Bentiw. Bɛ la̱r Justin ni wut in la cɔal i̱ Riek Bim. Kɛnɛ Piriɛk ni Pul Jaŋ. Kɛ li̱wä na Makal Kuɔl. Ɛ ɣän bi jiök gat da̱ŋ diɔ̱k min bia ŋa̱c. Ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö wec Buli. Mä tɛkɛ lua̱ŋ mi ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Derɛ lɛr kɛ ta̱a̱ riɛk wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱t yɛ kɛ min ŋa̱c ɛn ɣöö ca la̱t ɛ Jiɛŋ Council. Cäŋ ëëdan ëë ca yɛ ka̱m mäc tɔ̱tɔ̱ dhɔr in la cɔal ɛ la Lop. Ɛ ni cäŋ ëë muɔcɛ kɛ thilɛ mɔ cu ji̱ Pariɛŋ cuɔlɛ rɛ kɛn ɛn ɣöö min cɔal i̱ division puɔ̱ɔ̱r. Ciɛ jiɛ Junub kɛn kɛ malicat. Mäc tɔ̱tɔ̱ la dhim cakɛ dee ka̱m kɛ. Ruac ëë ci tuɔɔk cäŋ i̱ ca lat ɛn ɣöö mäc bakɛ naŋ kä Pariɛŋ. Ɛ ɣän bia ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn mä wiaa wa dägäth. Ɛn jɛn a kär mɛ̈ɛ̈dädun kä wur mi cɔal ɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö mäc rin kɔn tin ca naŋ dhɔr in cɔal i̱ Li̱c. Jalap kɛ kɛ päl ŋäcɛ kɛ kɛ kuakɛ. Mä wiaa kä wä ka̱m ja̱ŋ cäŋ in ba ko̱r yɛn tɛɛr. Bɛ jieen ɛ gat dhɔaar in la cɔal ɛ Mayɔm. Bɛ jieen ɛ gat dhɔaar in la cɔal ɛ Rup Kɔni. Bɛ jieen ɛ gat dhɔaar in la cɔal ɛ Gui̱t. Kɛ ɣöö guɛcä jɛ ci Jalap bi jiɛɛn. Mä bɛ Bahr Ghazal wä bo̱k kä bäny ɛ Bentiw piny. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ca̱r ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö la dhim go̱o̱r ja̱ŋ ɛn ɣöö mäc ni kɔn bɛ kɛ woc tetdun. Kɛ ɣöö la dhim ɛn jɛn ni cia nɛn ca gɔ̱r ɛ wur Warap. Ɛn ɣöö mäc rin kɔn mä wakä ɣöö päl malicat ni ɛn kutha ɛ la̱t ɣɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ bi pa̱a̱th. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛn walɛ mi ci division commander. Min mɔ Piriɛŋ ni Pul Jaŋ ɛ wur Buli. Mi ci wali ɛ wur Buli. Ram mi ca nööŋ i̱ Li̱c bä ɛ wur Buli. Bia ŋäth ɛn ɣöö mi la̱a̱tkɛ yɛ Salva Kiir. Ciɛ ɣöö lenyɛ ji̱ Bentiw diaal kɛ guëth. Ɛ ɣöö Salva Kiir ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö lua̱ŋɛ te thok duëël Buli mɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö la dhim bɛ thuk kɛ dhamandɛ. Kɛ ɣöö cia ŋa̱c cäŋ ëëdan ëë cia ɣɔr. Kɛ mi yalɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋɔ lɛ dhɔr mi ca lä Mayɔm. Mi kui̱ ŋot tin te thi̱n kɛ alip. Ɛ ga̱ŋ Kiɛɛr. Ɛ ɣän ɛ Kiɛɛr ciɛ ɣöö nhɔkɛ yɛ. Kɛ ɣöö duŋ nhɔkɛ yɛ. Tin cia lɛr kä jɛ. Ji̱n Pul Jaŋ riɛth ri kur da̱ŋ bäkɛl tëë naŋ yɛn ɛ tuut kɛ̈ɛ̈w. Wuɔ̱ɔ̱r rɔlikiɛn da̱ŋ 14 tëë kɔn kɛ mäckiɛn. Duŋ cia kä ko̱r ëë buɔl tädiɛn mi te mi go̱o̱rɛ bɛ la̱t kä Aprika. Derɛ dhɔr in ca lä Mayɔm. Derɛ ta̱th duel wal ɛ yɛn. Derɛ ta̱th jam ɛ yɛn. Cia kä ka̱m Salva Kiir. Cia kä wä lär kɛ nyinkɛ. Kɛn di̱t thätinikiɛn. Ɛn kɛn tin tekɛ tɛ̈t kä ɛn kɛn tin tekɛ Pariɛŋ. Kä riɛk ëë cia la̱t kä riɛk ri kur bäkɛl cäŋ i̱ cikɛ kɔk Thudan. Kɔkɛ tia̱a̱t ɛl Aprika. Mëë ci wee kuäär mi ca lä Salva Kiir. Mi lärɛ kä Junub. Ciɛ jɛn kuäär in la dhim bi Junub ruac. Cäŋ ëë marɛ tia̱a̱t ɛl Aprika. Lakin cäŋ ëë ca kɛ wä ka̱m yɛ ɛ dämuɔɔrun ni Umɛr Bicir. Mi la la̱t ɣöö mɔ wur Buli. Ɛ ɣän ɛ cia ŋa̱c ɛn ta̱a̱ riɛk ëë cɛ la̱t cɛ luny kä jɛ. Cäŋ ëëdan Bicir dhɔŋɛ ni ɣöö mëë cia nööŋ kuäärä Bul. La dhim dee ɣän kua̱r ëë kɔn bɛ kä ka̱m yɛ. Kɛ ɣöö bial ɛ wä kuäärä. Ɛn ɣöö yɛn ɛn ti la̱t ɛ ti kɛ ta̱a̱ riɛk thok duëël nuäärä. Ɛn ɣöö cia go̱o̱r ɛ kuäär. Ku Bicir ɛ lɛ ŋa̱c cäŋ ëë ca joc. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan dhɔŋɛ ni ɣöö kua̱r tëë kɔn. Mi wiaa kä wä naŋ bia thok duëël nuäärä bia wä rol. Ta̱yɛ kɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö derɛ kuäär naŋ kɛ cäŋ däär kä Junub Thudan. Lakin ɣöö kɛ Kuoth yɛ ca cia go̱o̱rä bia ruëëc. Go̱o̱rä ni ɣöö bia thok duëël nuäärä. Bia moc kɛ riɛw mi cia car. Ɛn ɣöö ni däw nuäärä täämɛ. Ɛ ta̱a̱ riɛk buli. Näkä ta̱ŋ kuany. Näkä buterol ëë ca bi tɛt ɛmɛ tim nhial. Ni dhubat tëë 3000 tëë ca ka̱m kɔn ɛ jalap. Tëë kueckɛ thir ëë ka̱mkɛ kɛ kɔn ɛ Junub Thudan. Kä kueckɛ Arab. Ɛn ɣöö dee nɛy ti kueckɛ gɔ̱a̱r thok duëël kɛɛl. Dee kä moc kɛ dhubat ti 3000. Cieŋ ëë ci Matip mëë yɛ ɣä lööŋ guɔ̱r tëë kɔn. Ɛn ëë ca lät ɣä kɔn ɛ gatdun ni Umɛr Biciir. Ɛn jɛn ɛn ëë cia lɔaar. Ɛ ɣän ɛ Pul Ja̱ŋ yɛn ɛ Riek Bim kɛ Makal Kuɔl. Ɛn jɛn a kär duer ɛn ɛ cuŋ nhiamdun ɛ. Ɛ ɣän ɛ yɛn ca̱rä kɛ wei. Ko̱ni ɛn buɔc baat marat. Mi cɛ wä guäth kua̱a̱ny ɛ min thilɛ ram mi nɛɛnɛ. La wee garar ma thuɔ̱ la wee ɛ wä lɛt. La kua̱a̱ny ɛ ram mi bi wei lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ko̱ bɛ garar wä ka̱n ɛ jɛn. Ko̱ thilɛ ram mi nɛɛnɛ. Ɛn walɛ mi wiaa thuk duëël nuɔɔrä wiaa nyɔk moc riɛk. Ŋa̱thä jɛ ɛn walɛ kä Kɔrtum. Cäŋ ëë cuɛ bi cop ni kä ɣöö nuäär cä köt rɛy thɔrmbiɛɛl. Köt gɛbɛɛl Junub diaal ba nuäär ka̱m piny. Kɛ mëë ca lɛr ɛ buay rɔl nyaaŋ. Ɛn walɛ li̱ewnɛ kä Thudan. Thilɛ ram mi jiäk lɔcɛ. Kɛ kulu raan kä kɔn thuk duëël nuäärä. Dee kɔn tuɔɔk tuk mi bi kɔn nä kä bi kɔn jak kä jiäk. Ba gɔ̱a̱r jɔw nuäärä kɛ li̱w. Ɛ ɣän ɛ yɛn ca̱rä kɛ wei. Ɛn ɣöö ɛn täämɛ la lät ɛ tuk mi yiac car. Ɛn ɣöö min bɛ nööŋ kɔn ka nuäärä di̱i̱ŋu. Ɛn walɛ tia̱a̱dɛ la Aprika mɛ nakä kɔn ɛ ja̱ŋ nhiamdɛ mɛ lotdɛ jɛ. Ko̱ cɛ na jiök kɔn cakɔ ka̱th raan. Kumɛ mëë dee kɔ lɛr i̱ bakɔ gɛɛr ca kua̱kɛ naŋ ɛ nuäär. Cɛ kɛ wä ka̱m Salva Kiir. Ɛn walɛ ci Salva Kiir cɛ yio̱w wec. Cɛ kɛ naŋ yɛ kɛ ka̱m tia̱a̱dɛ la Aprika. Ɛn jɛn ni cia liŋ. Ɛn ɣöö ni ɛn buterol min ta̱yɛ nyuur ɛ wi̱i̱dɛ. Ca kɔa mi ni a mal pen wutɛl ɛ ti̱i̱n piny muɔ̱ɔ̱n ɛ ja̱ŋ. Ɛn kɛn tin kuël ɛ kɔk kɛ tia̱a̱dɛ la Aprika. Ɛn ɣöö wec ɛmɛ thilɛ mɛ göörä thi̱n. Cämnɛ nä kuakä kɛɛl. Gɛbɛɛl in te thi̱n ba rɔ̱diɛn thuk kɛ näk. Lakin ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ bɛ luny kä jɛɛrun. Ɛn walɛ ci Salva Kiir ca carɛ kɛn kɛn cië mani. Kööŋ walɛ mi la bo̱k ëë thuk. Bɛ nɛy ti jiɛn ŋuan jiɛn diɔ̱k bɛ kä nä. Thuk duël ti ŋɔkiɛn. Nɛy ti caap la päl ɛn dëëcni. Bɛ guic ɛ riɛw mi cä kɛ nɔnɔ. Ɛ ruun ba bi jiäämä ni ja̱ŋ ma ka̱a̱ daap nä. Ɛn ɣöö cäŋ ëë ci ja̱ŋ mëë cɛ kuäär tok kä Junub. Cuɛ kua wec diaal cuɛ kä kɔa. Kä Junub Thudan ca bi ba̱ny piny ɛ kɛn. Masakin tin ŋa̱ckɛ ni ɣöö kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Tin kualɛ moc riɛk ɛ mujrimin da̱ŋ wäl kɛ ciöör ja̱a̱ni. Ɛ ruun ba Kuoth thiec ɛn ɣöö ŋu cuɔ kuääriɛn cuɔ tuɔɔk. Ɛ nɛy ti la dhim ca gäbi̱i̱lɛdiɛn ca luth. Cärɛ mɛ walɛ mɛ ci thuk duëël nuäärä mɛ cɛ dakɛ. Ɛ ɣöö nɛy rëë kɔn tëë ca la̱t ɛ nuäär. Ɛn ɣöö la dhim la guɛy kɛ rɛy wec. Ram min buc la dhim ŋa̱ckɛ jɛ wec cäŋ ɛn ɣöö thilɛ mɛ dee la̱t kä naath. Cieŋ ni jɛ rɛy naath lɔɔrä baaŋ. Ɛn jɛn in kuɛ la liɛŋ ɛ ɣöö mi ci nuäär. Wä ki̱dɛ te wec thi̱n. Mi cɛ wee go̱o̱rɛ ɣöö bɛ ruay kɛ mi ba ga̱a̱ŋ kɛ wec. La wuc wuni rɔ gäkɛ mään. Ba buc wä nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Ba jiök ruay ɛmɛ mi wëë cop kä män. Bakɔ ji̱ a thabo̱. Ram mi la dhim tekdɛ mɔ jiaydɛ. La ŋäc nuɔɔrɛ ɛn ɣöö ram mi cä kɛ nɔnɔ. Thilɛ mi derɛ mi lätni wi̱c. Ɛ ram mi la guɛykɛ ɛn ɣöö jɛn derɛ wec derɛ kɔakɛ jiaydɛ. Ɛn wälɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Min ca kuäär jiääk kɛn thok duëël nuäärä. Kɛ ɣöö cikɛ wä gɔ̱a̱r kɛɛl kɛ gaat. Tekɛ kɛ galamni kä ca kööni la̱th. Ɛ can kädä ɛn wälɛ ca kɔn ko̱k kɛ bɛ̈ɛ̈l ɣɔ̱kiɛn ɛ kɛn. Ca go̱o̱r ɛn ɣöö bikɛ nyuur nhiam nuäärä. Banɛ min mɔ thuɔ̱ɔ̱ min denɛ ga̱a̱ŋ kɛ wec yɛ mɛ. Banɛ jɛ la̱t ta̱nɛ nyuurä. Ɛn wälɛ kualɛ wä jaak ni rɔ kä nɛy ti gɔw kä thuk duëli ti ɣɔ̱kiɛn. Ca wec nuäärä ca päl ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca car ɛ kɛn ɛn ɣöö la dhim dee kɛ niɛn teni. Ɛn ɣöö la dhim dee kɛ la̱r kacdiɛn thuk duëëliɛn. Ɛn jɛn wuurkɛ kɛ kɛ run ti 34. Wa jiöönä nɛy ɣɔ̱kiɛn ɛn ɣöö bakɔ yɛ luäŋ kɛ kuɔ̱m kä ca thok duëël. Ëë da̱wkɛ kɛ thi̱n. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mä la̱rkɛ thi̱n ɛ kɛn. Ca mään tin kɔn li̱w dapä. Cakɛ car ɛn ɣöö riɛk inan mi ŋot dee li̱w kɛ mään dapä. Kä ci na cop kä mi cɔal i̱ millennium years. Ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ruɔ̱n mi di̱i̱t mään täämɛ ci China. Ɛ jɛn kɛ 2035. Thilɛ gat China mi bi nyiëëny kɛ wec tɔ̱diɛn. Ca di̱tni ti la dhim ba China gaŋ ɛ kɛn cɛ kɛ la̱t. Ca di̱tni ti bi lät bi gaat China bikɛ niëën ni̱n cɛ kɛ la̱t. Mä walɛ ram mi tääth däroon kä Turkey. Diëëthkä jɛ kɛ 1994. Kä ca ŋi̱eec ɛn walɛ cɛ la ɣöl ɛma. Kä thok duëël nuäärä wëë kä run. Ni ɣöö denɛ jiɛn kɔn in kɔn. Denɛ galam rasath min lɛrkɛ kɛ jiath. Denɛ ciɛr kädɛ luäŋ kɛ nööŋ. Ca car ɛ nɛy tin te nhiamdan. Ɛ ɣän ɛ wec gɔaa carɛ ɛn ɣöö la dhim. Tëë ci tuɔɔk wi̱c kɛ ciötdun. Lɛ̈ɛ̈l ɛ ca̱r kɛ ta̱a̱ riäk ko̱n ta̱a̱ riäk lät ɛ raan. Ɛn walɛ mi ci ga̱a̱c kɔŋ dueer. Cɛ lun i̱ ɣöö gaat kɔam ba ŋot diaal i̱ cikɛ dueer. Te rɛydiɛn kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ wei. Ɣän nɔ bä kä bul ko̱o̱ŋ kuäär. Ciɛ mi thuk kɛ cäŋ kɛɛl. Lakin ɛ dueerkun ɛ rɔ̱ ca lɔth thuk duëël nuäärä. Carɛ kɛ wei. Carɛ kɛ gɔɔy buli. Ɛn ruac yɛ la̱t kɛ bäthɔl nuäärä. Näkɛ deet yakä. Ɛn ɣöö thuk duëël buli kɛnɛ gaat Jiakɔp. Dee kɛ thiëëp päräk. Mi tëë mi jiäk nuäär. Dee kɔn jiɛɛn ɛ bɔl. Lakin ɛn walɛ. Ɛn ni ca lɛr ɛ kuothdun ɛ Ŋundɛŋ. Ɛn jɛn ni lɛrɛ nhiam nuäärä. Kä Ŋundɛŋ ɛn ni mi cɛ käm ni bɔl. Cɛ ti kur cä kɛ dee cu la̱t kä dee riäkdiɛn dee loc kä nuäär. Dee te ni kɛ gɔy da̱ŋ diɔ̱k ti la dhim. Dee mat rɛy kä tëë kɔn dee cɛ car ɛn ɣöö riäkdiɛn ɛ ba nuäär jiɛ. Ɛn ruac la latdä ɛn ɣöö riɛk wec nuäärä tɛɛkɛ kuoth kɛnɛ bɔl. Kɛ ɣöö la dhim kuoth la bɛ ker ɛn ɛ bɔl ɛn ɣöö ta̱a̱kɛ ti jäl kɛ ɣä. Bɛ rɛw ti nhɔk ɛ thi̱n kɛ tëkdɛ bɛ naŋ. Bɛ tin dee wec kulɛ läräkä bɛ lo̱k kä kuoth. Ɛn jɛn ɛn walɛ ci thöörɛ ta̱ŋ kuany. Cɛ pëël. Ɛn cieŋ ɛ cɔal kɛ dhɔr gat rɔ kuany. Cia cieŋ thi̱n kɛ kä run ti kuɔɔr ti. Cieŋ ëëdan ëë ci Nyaathaat kɛ Ma̱a̱di. Mëë cɛ bɛ ŋa̱c ɛ thimɛ go̱o̱rkɛ ɛ bul. Ɛn jɛn ɛ nëë ci rɔ bä lër kä Amaarɛ mä tɔ̱ wär. Kä ta̱yɛ thi̱n lɔɔrä. Cia thiec. Ɛn ɣöö la dhim mä te Ma̱a̱di ca kam li̱thaak wi̱i̱ kä Thudan. Tëëkɛ cieŋ ti kur bädäk kä Kɔrthum. Wur in ca lä kɛ li̱i̱pɛ mëë jäl kɛɛl kɛ Ma̱a̱di kɛnɛ Ta̱ŋ Kuany. Tëëkɛ mäthjini ti jɛ naŋ rɛw kä Kɔrthum ti ya gɔ̱r kɛ ciötdɛ. Kä dhɔr ëë cɔal kɛ dhɔr gat rɔ kuany. Thilɛ gat buli mi ci mi wee kɔn kä gaat Ma̱a̱di. Bakɔ wä kä mahakama ko̱ ca gua̱a̱r dɔɔnikɔ ca kɛ thuuk kɛn kɛ math la̱tdiɛn. Kɛrɛ Macar ɛn wälɛ ci thöörɛ Ta̱ŋ Kuany cɛ pëël. Ɛ ɣän cuɔrɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä cuɔrɛ jaak kä bɛ pëël kɛ tin ca̱rɛ yɛn. Ca̱rɛ ɛn ɣöö gɔɔy wec ëë duundan kɔn diaal. Dee lɛr ɛ Bɔl, dee lɛr ɛ Jagɛ̈ɛ̈, dee lɛr ɛ Wur Pa̱a̱n Gak, dee lɛr ɛ Wur Lɔkä. Dee ni ɛ kulɛ rol ɛn jɛn ni cɔal kɛ wec. Ɛ ɣän nɛy ri ŋɔw bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ni ciaŋ. Ama cäŋ kɛɛl ku cok rɔn.